Felly, fi'n credu mae'r gweinidog Rhys Llwyd, Caersalem Carnarfon, ddywedodd bod Eglwysi Cymru wedi neidio o oes Victoria i'r unfed ganrif ar hugain, a hynny dros nos yn sgil y pandemig. A mae hynny wir yn dywe. Mae yna chwildro di-gamsyniol, di-droi nôl wedi digwydd. A hynny'n hollol annisgwyl ym myd technoleg ac eglwysu ni dros y cyfnod diwetha. A dwi'n meddwl bod pob un ohonyn ni wedi gorfod wynebu'r cwestiwn a'r dilema. Sut mae cyfuno technoleg a'n heglwysu ni? Beth sydd wir angen arno ni? A sut mae cyflawni hynny yn ein cyd-destun ni, gyda'n set o'n sgiliau ni, profiadau a talentau ni, a gyda'r cyllid sydd ar gael. Ac wrth gwrs mae'r atebion wedi amrywio, fel mae'n heglwysu ni gyd mor amrywiol ar draws Cymru. Rhai wedi bwrwyddi yn greadigol yn syth ac eraill yn dal i ystyried beth sydd yn bosib heddiw. A dyna beth dwi am geisio gwneud yn y sesiwn yma heno, nid rhywbeth ar gyfer Steven Spielberg's yn unig yn ein plith ni fydd hwn, ond rhywbeth y gallwn ni gyd cael bydd ac anogaeth ohono a chael ein herio gobeithio hefyd. Felly peth cyntaf dwi am i ni gyd wneud heno yw cydnabod falle neu sylweddoli ar ba lefel ydyn ni. Ar ba lefel i ni yn ein eglwysu ni adre. Ar ba lefel i chi mewn gwirionedd. Hynny yw, oes yna ddarpariaeth syml gyda chi falle, system sain yn y capel, a hoffech chi ystyried sut mae cael oedfaon ar y we. Neu, falle, bod chi'n darlledu 5 oedfa ar y sul yn barod. Mae band byw gyda chi'n chwarae'n fyw bob sul o Patagonia. A mwy o wylwyr dych chi ar YouTube na beth ar DC ar nos sul. Neu, falle mae'r syniad o dechnoleg yn codi stres arnoch chi. Does dim hyd yn oed plwg yn y capel, heb sôn am wifi neu hotspots, beth bynnag yw hwnna. Wel, wrth adnabod ar ba lefel ydych chi yn barod, fe allwn ni ystyried sut mae cyrraedd y lefel nesaf, sut mae mynd lan i'r stepau nesaf. A does dim rheidrwydd eich bod chi am fynd i'r lefel nesaf, ond gobeithio bydd y sesiwn yma o leia yn dangos sut, os bod angen. Felly, yn ystod y flwyddyn a hanner diwetha, rydyn ni wedi gweld oedfaon Zoom yn digwydd yndo. Ni wedi gweld pregethau byw ar y system ffôn, oedfaon a defosiynau yn cael eu ffilmio, golygu a'u cyhoeddi yn wythnosol, eglwysu yn cyfathrebu yn naturiol dros y cyfryngau cymdeithasol, a llawer iawn mwy hefyd. A felly wrth ystyried y pwnc yma, technoleg a'r eglwys heno, mae rhaid i ni ddechrau ar nodyn o longyfarch, yn dos e. I chi arweinwyr, gweinidogion, gwirfoddolwyr, sydd wedi cynnal gweinidogaeth yr eglwys mewn cyfnod anodd iawn. Ac efallai, ar un lefel wedi cryfhau hi hefyd, a chyflawni pethau nad oedden ni'n meddwl yn bosib 2 flynedd yn ôl. Ond mae'r cwestiwn creiddiol yn codi, beth yw pwrpas technoleg yn yr eglwys? Beth yw pwrpas y technoleg? Wel, byddwn ni'n awgrymu mai bwriad technoleg yn yr eglwys yw i wasanaethu'r eglwys a'i chenhadaeth hi. Ategu'r hyn sydd eisoes yn digwydd. Oes, mae yna bosibiliadau newydd yn codi wrth gael dyfeisiau pwrpasol yn y capel, pethau fel ddwedwn ni, nad oedd yn bosib o'r blaen. Ond yn y bôn, nod y dechnoleg yw i gynnal a gwasanaethu. Fel mae'r pwlpit yn y capel yn ei wneud, helpu a chynorthwyo'r arwen a pregethu yw pwrpas y pwlpit, nid yn angenrheidiol yn ei hunan. A dwi'n meddwl ei fod yn bwysig nodi hwn ar y pwynt yma, rhag ofn bod rhai yn meddwl efallai bod yn rhaid i eglwysu'r unfed ganrif ar hugain nawr gael par o sgrins, llydan yn hongian o'r galeri, criw camera yn y gwt yn ffilmio pob oedfa, a dydy hynny ddim yn angenrheidiol. Ond fel y gwelwn ni, a fel ni wedi profi yn y misoedd diwetha, mae technoleg yn gallu bod yn arf effeithiol iawn.
Mae Aled wedi gofyn I fi heno I drafod gwahanol ffyrdd o we-ddarlledu ein hoedfawon gyda chi, ac fe ddwn I at hynny yn y man. Ond dwi eisiau cymryd cam yn ôl gyntaf a gofyn I ni gyd ystyried beth yw cenhadaeth yn heglwys ni ar hyn o bryd, a phwy yw ein cynulleidfa ni. Sut gall technoleg gynorthwyo hynny? A dwi ddim yn meddwl am gamra yn unig neu band lydan yn y capel o reidrwydd. Dwi am awgrymu tair ffordd amgen, falle, o ddefnyddio technoleg bydd yr eglwys a'i chymuned. Dyma ni rhai ohonyn nhw. Podlediadau I ddechrau. Pethau poblogaidd iawn ers rhyw ddegawd a mwy falle erbyn hyn yw podlediadau. Maen nhw'n cynyddu yn eu poblogrwydd hefyd. Yn syml iawn, darllediad sain yn unig yw podlediad. Ti'n eisiau lluniau? Ac mae'r pynciau yn amrywio o drafodaethau ar iechyd meddwl, hoff fandiau cerddorol, comedi, hanes a pob math o bynciau eraill. Ac maen nhw o fewn cyrraedd i'n heglwys ni hefyd. Yn syml, fe allwch chi recordio'r bregaeth fore Sul ei becynnu yn barod a'i ddosbarthu fel podlediad dros Apple neu ddefnyddio gwefannau fel soundcloud.com neu gwefannau eraill. O ran offer, mae'r cyfan ych chi angen yw'r teclyn bach hyn. Mae ar fenthyg o'r parchedig Dylan Rhys Parry hwn ar yno bryd, beth sy'n bydd hwn, ond mae ar gael am ryw 80 o bunnau, Zoom recorder a mater o wasgu'r pwtwng goch na a chi'n recordio eich hunan yn siarad. A mae'r sain yn anhygoel. Mae'n beth syml ac yn hawdd I ddefnyddio. Does dim angen chi torri lluniau, gosod tripods neu camerau. Mae'r podlediad yn hawdd i'w greu. A fe allwch chi gyrraedd cynulleidfaoedd newydd gyda'ch neges. Creu stor o anarchiadau neu bregaethau. Neu wrth eblygu'r syniad ymhellach, o'n i'n sôn am y pynciau amrywiol sy'n boblogaidd eisoes, beth am greu rhyw fath o raglen drafodaeth gyda rhai o aelodau'ch eglwysi chi, gan drafod pynciau amrywiol fel newid hinsawdd, materion ffydd, hunaniaeth ac ati, a'i becynnu fel eitemau neu podlediadau. Yn ail wedyn, ffotograffiaeth, fe welwch chi'r llun bach fyna. Mae tynnu lluniau yn arf bwysig a defnyddiol i'n heglwysi ni. Nid yn unig yn ffordd I adlewyrchu gwaith a chenhadaeth yr eglwys leol, ond mae hefyd yn ffordd o ddangos ein hagwedd a'n cariad ni at y gymuned leol. Dyna yw nod yr eglwys yn dyfe. Beth am greu cyfri Instagram neu Facebook o dan y teitl Caru Pen y Bont, neu Caru Clydach, neu Caru be bynnag yw enw'r pentre i'r gymuned I chi yn ddi beth bynnag yw hynny. A defnyddio'r lluniau wedyn I glodfori'r hyn sydd yn dda, sydd yn gamoladwy ag ati. Enghraifft, y parc yn ei flodau yn ystod yr haf. Gwaith yr ysgolion cynradd yn lleol. Ymdrechion y banc bwyd. Maen nhw'n dweud bod llun da gystal â 1000 o eiriau. Wel, mae hefyd yn haws I greu na 1000 o eiriau neu ffilm 10 munud o hyd. Felly tynnu lluniau, adlewyrchu meddylfryd yr eglwys a'i gosod ar Facebook ag Instagram. Y trydydd peth wedyn te yw Facebook a gwefannau. Wel, mae hwn yn un amlwg, a ni wedi gweld twf mawr yn hyn dros y blynyddoedd diwethaf. Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn rhan o'n iaith bob dydd ni nawr yn dweud, ac yn fodd o rannu newyddion, o annog eraill, o rannu gweddiau ac yn y blaen. Felly rhai enghreifftiau falle sydd ddim mor amlwg â hynny o ran technoleg, ond sydd yn effeithiol iawn i'r eglwys. Ymlaen ni felly at y camera yn yr eglwys, y ffrydio byw. Dyna be ni am drafod am weddill y sesiwn. Sut mae cynnal y ddarpariaeth, mae sawl un wedi bod wrthi'n gwneud dros y flwyddyn a hanner ddiwetha, heb nawr fod yn fwrn ychwanegol ar y pregethwr, y gweinidog, y gwirfoddolwr a'r tîm sydd wrthi. Sut mae gwe-ddarlledu neu ffrydio'r hyn fe chi am gynnal yn y cwrdd fel profiad byw ac addolgar I bobl adre.
Wel, dyna yw'r cwestiwn sylfaenol mewn gwirionedd. A byddwn ni'n awgrymu bod yna 5 ffordd, neu 5 lefel, ni'n sôn am y lefelau unwaith to, o gyflawni hynny. A dyma nhw. I ffrydio'n fyw o'r eglwys, i ddangos yr oedfa yn fyw ar blatfformau fel YouTube neu Facebook, mae yna 5 ffordd o wneud hynny. Lefel 1 yw y ffôn symudol, yn syml iawn. Ffôn symudol. Yn ail, gwe-ddarlledu yn llawn. Trydydd, defnyddio camera sengl. Bedwaredd lefel wedyn yw defnyddio sawl camera sengl. A lefel 5 bydd noson o brwyo chi yn y BAFTAs, siŵr o fod os gydaeddwch chi lefel 5, ond falle neu ddim cyrraedd hynny erbyn diwedd y noson. Beth am y lefel gyntaf, y ffôn symudol? Wel, dyma'r offer rhata, siŵr o fod, yr un mwyaf uniongyrchol. Mae pawb mwy na lai yn berchen ar ffôn symudol erbyn hyn, ac mae modd ffrydio yn uniongyrchol wrth wasgu cwbl o fwtymau i Facebook a YouTube. Felly ar y lefel symla, gallwch chi agor app Facebook ar eich ffôn, gwasgu ar Facebook Live, gosod y ffôn yn y pulpit a bant ych chi. Mae'r ffôn yn defnyddio data neu Wi-Fi os gyda chi hyn yn y capel. Mae'r camera'r ffôn yn dda, mae'r sain yn syml, ond o fewn eiliadau i chi'n darlledu'n fyw o'r capel a hynny heb wario ceiniog ychwanegol. Rhai arferion da i chi nawr te, os ych chi wrthi yn wneud hyn ar hyn o bryd neu yn meddwl mentro. Newch yn siŵr bod y ffôn wedi wefru yn llawn. Dwi lawr 17% ar y ffôn heno, lle fydd yna ddim lot o werth o gwbl ar gyfer ffrydio, newch yn siŵr bod 100%. Yn ail, bod y signal yn gyson. Mae'r sain gyda nhw. Newch chi'n siŵr bod eich mics chi wedi diffodd. Gwelwch hwnna. Na fe. Yn ail wedyn, bod y signal yn gyson ac yn ddigon cryf i gynnal yr oedfa, pa bynnag i'w hyd yr oedfa. Gallwch chi osod y camera ar stondin. Chi ddim eisiau bod y camera ar ryw slant ryfedd, neu bod chi'n dibynnu ar stac o ganeuon ffydd i ddal y camera yn ei le. Newch yn siŵr falle bod tripod syml gyda chi. Ac yn ola wedyn, siarad yn agos i'r ffôn. Y peth gweithio am y ffôns yw'r microffon sydd tu fewn. Dyw e ddim crystal ag ansawdd y llun. Felly dyna'n syml rhai arferion da gyda'r ffôn. Ond sut mae gwella y system hynny? Wel, mae yna welliannau gallwn ni wneud. Peth gyntaf yw i gysylltu y ffôn gyda'r darlledwr neu transmitter yn Saesneg. Sa'n sôn am carmel neu blaen plwyf. Rode Wireless Go 2 yw hwn. Mae'n rhyw 200 o ddoleri ac mae'n cysylltu yn syth i gefn y ffôn fel gwelwch chi, ac wedyn y pen arall yn cysylltu'r system sain. Llawer iawn o eglwysi gydag system sain yn y cefn yn barod. Felly mater o gysylltu hynny gyda cebl addas i fewn i'r jack perthnasol. Yn y ffordd hynny wedyn, chi'n defnyddio'r mic sy'n y capel, chi'n darlledu beth mae'r gynulleidfa'n i glywed yn syth i Facebook Live dros y ffôn. Felly dyna ni, lefel 1 yn syml, defnyddio'r ffôn symudol a'i ddarlledu yn syth o'r capel gan ddefnyddio data. Y derbynydd a'r darlledwr, fel ni'n dweud, ffordd o addasu a gwella i ryw lefel, dyna'r gost o ran amcamgyfri yr offer hynny. Sorry Rhodri, gallai ofyn i bawb i ddiffoddi mics, please. Mae yna ryw feedback yn dod o rwle. Mae cwpl o bobl a'u mics ar agor o hyd. Diolch, Aled. Dyna ni, hwnna'n swnio chydig yn well. Na ni, lefel 1, fel ni'n gweud, y ffôn symudol a'r darlledwr, transmitter. Lefel 2, wedyn, ni'n sôn am gwe-ddarlledu dros Zoom. Y technoleg i ni mor gartrefol i ni ddefnyddio erbyn hyn, ynddo fe? Pwy fydde'n gwybod bod ni'n gallu fod o flaen Zoom mor rhwydd erbyn hyn. Ond hefyd mae'n addas iawn ar gyfer y cwrdd fore Sul. Dwi'n gwybod bod Betty Wyn yn defnyddio hwn yn llwyddiannus iawn.
Defnyddio laptop neu iPad yn y cwrdd, eto gan ddefnyddio Wi-Fi sydd gyda chi, ond hefyd gan feddwl yn greadigol ynglyn â'r screens sy'n i gyd ar wahanol screens fan heno, wel beth yn ddefnyddio sgrin arall fel camera arall. Chi'n bod gosod ail gamera gyda golygfa arall, falle bod chi wrth ymyl ffordd y cymyn, os mae yna gymyn, neu falle camera yn edrych ar y gynulleidfa, neu camera arall yn edrych ar y geiriau ar y sgrin, tra bod y mynau yn cael eu canu. Mae'n ychwanegu at brofiad y gwylio'r adre, achos chi'n gweld y pregethwr yn amlwg, sef y prif gamera, ond chi hefyd yn cael rhyw naws o fod yng nghanol y gynulleidfa gyda pawb arall, a chi'n gallu gweld y geiriau tra bod pawb arall yn canu. Ac eto, diw'n yn costio fwy o arian i chi. Mae pawb gyda ffôn, chi'n bod, lli ddod o hyd i iPad falle, a defnyddio hynny. Felly, yn syml iawn, Zoom yw'r ail lefel a ffordd greadigol o ddefnyddio hynny. Cwestiwn sy'n codi wedyn yw sut mae gosod we yn y capel. Yn anffodus, pan oedd y penseiri wrthi 2 ganrif yn ôl yn cynllunio'r adeiladau, ond nhw ddim yn ystyried yr hotspots a'r Wi-Fi cymaint â hynny, a sawl un ohonyn nhw ddim yn ystyried am gosod plygiau trydan yn yr adeiladau. Felly, dwi ddim mor rhwydd i gynhyrchu y we mewn sawl man, ond mae'n ffordd o gwmpas hynny. Mae yna ddigon o gapeli yng Nghymru mewn pentrefi gwledig sydd heb signal o gwbl, neu yn glyn cysgod Vodafone fel ni'n alw e, ond maen nhw wedi bod wrthi yn gosod y we. Yr opsiwn gorau chi os does dim signal data ffôn, bydde buddsoddi mewn band eang yn y capel, talu BT ddod i osod cebl i'r festri. Dwi'n gwybod am gapel ym Mronant ger Tregaron sydd wedi gwneud hyn yn ddiweddar gan dalu rhyw 150 o bunnau dwi'n meddwl am y gwaith, yna 30 pint y mis am y gwasanaeth wedyn. Mae'n bwysig tanlinellu fod yn fuddsoddiad gwerth chweil. Ym Mronant mae Merched y Wawr wedi bod yn defnyddio yr offer hefyd pan maen nhw wedi bod yn cwrdd. Llwch chi feddwl am glybiau ieuenctid ag ati sy'n gallu elwa ar wahân i'r perwyl hwn sydd gyda ni heddiw. Mae grantiau ar gael hefyd i'r sawl sydd yn edrych mewn i osod ceblau yn y capel, felly byddwch yn ymwybodol o hynny os ych chi'n ystyried y ffordd yma o mlaen. Yr ail un, welwch chi'n y canol fyna, 4G router, rhyw 100 pint i rhyw 150 o bunnau. Mae hwn fel y ffôn symudol yn gallu codi signal 4G. Rydych chi brynu teclyn fel hyn am rhyw 100 pint te. Mae eisiau chi brynu'r data ar ben hynny, sef pay as you go, SIM, a mae yna ddarparwyr mawr i gyd, y Vodafone, y EE, neu beth bynnag, maen nhw gyd yn gwerthu cardiau fel hyn. Naill ai a data diben draw, unlimited, am rhyw 5 pint ar 20 y tro. Mae hwn yn ffordd eithaf syml i chi i greu y we yn y capel, hynny yw os oes signal gyda chi. A'r un symla, yr un cyntaf welwch chi yna yw rhwymo neu tethering. Mae modd ddefnyddio'r ffôn symudol eto i greu hotspot, i ddefnyddio'r signal sy'n gynhenid ar y ffôn a'i rannu gydag eraill. Gyda'r laptop falle sydd wrthi yn creu'r cyfarfod Zoom neu'r iPad. Mae gofyn i chi ddefnyddio lot o ddata ar eich ffôn personol, felly byddwch yn ymwybodol o hynny os ych chi am ddefnyddio y ffordd rhwymo. Hyn, fi'n gwybod am eglwysi sy'n defnyddio y ffordd hyn yn aml ac yn llwyddiannus iawn. Felly dyma rhyw 2 ffordd gwahanol i chi o greu y we mewn hen adeilad falle sydd heb broadband neu'r band eang. Y rhwymo, 4G router, neu fel wedys i ddechrau creu band eang wrth osod cebl. Beth yw'r lefel nesaf te? Ni wedi cyrraedd lefel rhif 3 nawr te yn y daith technolegol gwych. Lefel 3. Wel, chi'n barod nawr falle i fuddsoddi mewn kit, mewn camera. A mae rhain wedi dod yn llawer fwy rhesymol dros y blynyddoedd diwetha. Eto chi'n defnyddio Zoom neu YouTube i ddarlledu'r oedfa,
ond gan ddefnyddio camerâu sy'n chydig bach yn well na beth sydd â chi ar eich ffôn symudol. Dyma enghraifft i chi fan hyn, y Canon Legira Hydref 86 camcorder yw hwn, nid camera i dynnu snaps neu lluniau o'r teulu, ond camera i greu fideo. Mae rhain yn fach, yn resymol iawn, yn gwneud stwff yn high definition HD ac yn gweithio'n gret gyda zoom. A gallwch chi brynu un neu mwy nag un falle os ych chi'n bwriadu mynd fel hyn. Mae angen tripod arnoch chi, stondin i'w ddal, a maen nhw ar gael am ryw 60 o bunnau, felly rydych chi ddychmygu bod llun da gyda chi, gwirfoddolwyr brwd yn ffilmio'r pregethwr ag ati o'r cefn, ond sut mae trosglwyddo'r lluniau wedyn o'r camera i'r zoom, trosglwyddo fe i YouTube. Wel, mae angen teclyn bach arall yno chi wedyn i gael hynny i weithio. Dyma yw'r y drefn yn syml iawn. Y camera yn cysylltu'r device switcher yma, sef y teclyn bach extra, ac wedyn mae hynny yn trosglwyddo'r signal i'r cyfrifiadur. Yn syml iawn, dyna yw'r setup te'r camera, wedyn y device switcher a'r cyfrifiadur. Mae angen cyfieithu'r signal fel bod y cyfrifiadur yn ei ddeall e. Ac eto, mae rhain wedi dod yn llawer iawn fwy rhesymol ac yn llawer llai o ran maint hefyd. Mae'r peth sydd o'ch blaen chi nawr tua'r maint yma. Y switchwr, 250 o bunnau am Blackmagic 810 Mini. Dyna enw hwn. A beth mae'n neud yw, mae'n gallu cymryd 4 o gamerau gwahanol. Gwelwch chi 1, 2, 3, 4 yna. Ac wedyn chi'n gallu prosesu pa gamera mae'r gwylio'r adre yn ei weld wrth wasgu ar 1, 2, 3 neu 4 a chymysgu'r lluniau hefyd. Mae'n ddyfais hynod o glefer ac yn gwneud y cyfan mor hwylus. Cebl HDMI o'r cefn, hynny wedyn yn cysylltu gyda'r cyfrifiadur. 250 o bunnau yn resymol am beth ych chi'n greu yn y pen draw hefyd. Ac yn ystod y clo, roedd y peiriannau yma fel air. Roedd nhw mor boblogaidd gyda llawer iawn o sefydliadau. Doedden nhw ddim yn bodoli pan ddechreuais i gyda'r Annibynwyr. Erbyn hyn, maen nhw'n angenrheidiol ar gyfer y math yma o ffrydio byw. At y lefel nesaf nawr te, dyma yw'r llif os licwch chi, darlun o'r offer sut ych chi'n defnyddio. Ych chi'n gorffen y daith gyda'r cyfrifiadur, dyna yw'r darlledu. Cymwch gam yn ôl, wel dyma ni'r camera cael ei fwydo mewn i'r device switcher, wylwn ni just nawr, a mae hwnna'n mynd mewn i'r cyfrifiadur. Wedyn mae'r sain ar wahân, llawer iawn o capeli gyda'r cymysgydd sain yn y gwt yn barod, wedi cysylltu gyda'r microffon. A dyna'n syml yw'r llif. Dyna sut mae cael yr oedfa'n fyw i lefel broffesiynol iawn ar y we. Sgwni a welwch chi darllediad yr Undeb wythnos diwetha, o'n i yn Capel Ebenezer yn Abertawe, yn dathlu, wel, un cyntaf o ddathliadau canrif a hanner yr Undeb, a fe fuodd Prys Morgan yn darlithio yn nodidog i ni o'r pwlpit. Wel, ddefnyddio ni yr union un system i ddarlledu, a dyma yr olygfa oedd 'da fi o dan y galeri fyna yn Abertawe. Mi'n siŵr bod yn edrych yn ddryslyd iawn i chi fyna, ond llai esbonio'n syml beth sydd gyda ni. Falle welwch chi ar y top yr sgrin gydag YouTube wedyn yn darlledu ac yn dangos i fi faint o wylwyr oedd ar y pryd. Felly dyna'r sgrin ar y top, cyfrifiadur yw hwnna. Dan hynny wedyn, mae'r 810 Mini, y switchwr na ni'n sôn amdano am 250 o bunnau. Dwi ar camera rhif 3 fyna, fi'n credu, dyna yw'r switch sydd wedi goleuo. Dan hynny wedyn, mae'r system sain, a fe welwch chi'r botymau i gyd ar ffordd o reoli fyna. Be sy'n ddiddorol hefyd, os welwch chi'r llun cyntaf ar y chwith, yw'r math o gamera. Soniais i am y camera yna werth 230 o bunnau, fi'n credu, y Canon. Wel, mae hwn yn fath gwahanol o gamera, ac eto falle'n fwy addas i gapelu. Mae'n haws i ddefnyddio na
camerâu proffesiynol neu camerâu arferol te. Beth maen nhw'n galw rhain yw PTZs. Dwi'n siŵr beth yw ystyr PTZs, ond mae'n rhywbeth o we-gamera. Math o beth welwch chi mewn stafell gynadleddoedd, math o gamera diogelwch os licwch chi, security camera. Does dim llawer iawn yn digwydd iddo, mae jyst yn pwyntio i'r un cyfeiriad a dim rhaid chi wneud dim. I chi'n cael device remote control gyda fe, sydd yn helpu chi wneud zoom mewn a zoom mas. Mae hyd yn oed modd i droi rownd, ond dyna'r cyfan mae'n gallu wneud. Does dim modd tynnu snaps, lluniau, byddech chi ddim yn mynd â hwn allan i dynnu lluniau tu fas. Mae'n aros yn yr unfan a mae'n neud y job. Felly, mewn ffordd, mae'n haws falle ac yn fwy addas i gapeli sy'n ddibynnol ar wirfoddolwyr ac yn bendant yn ddibynnol ar bethau yn gweithio yn syml ac yn ddidrafferth ar fore Sul. Felly dyna falle beth byddwn ni'n argymell ar y pwynt yma. Os ych chi yn ystyried ymgyrraedd at y lefel yma, set-up tebyg i hyn a dyw e ddim yn costio cymaint falle a fyddech chi'n ddychmygu. Cymysgydd sain, os nag oes un o'r rhain gyda chi, wel, maen nhw ar gael yn weddol o'r rhad erbyn hyn. Mae'n syml iawn sy'n gallu derbyn un sain yn unig, falle microffon y pulpit, ac wrth gwrs mae'n cynyddu po fwyaf yw maint y ddesg neu maint y cymysgydd sain. Felly dyma manteision lefel 3, ych chi'n cael llun da gyda'r camera, mae'r sain yn dda, ac wedyn mae'n hawdd i ddefnyddio ac i ddarlledu ar Wi-Fi lefel 3. Os ych chi yn ystyried defnyddio cyfrifiadur pwrpasol ar gyfer gwe-ddarlledu, yna mae'n werth buddsoddi mewn cyfrifiadur sy'n gallu gwneud hynny. Chi'n eisiau bod yn y sefyllfa fore Sul, lle chi'n menthyg cyfrifiadur gan rhywun, a mae e mor drymlwythog yn llawn o bethau yn barod, mae'n arafu popeth lawr ar y Sul. Chi'n eisiau bod yn y sefyllfa hynny. Felly cyfrifiadur fel hyn byddwn ni'n argymell o hon yn eitha drud, ond dyma'r math o gyfrifiadur fydde rhywun sy'n hoffi gemau cyfrifiadurol, gamers yn ei ddefnyddio. Maen nhw ag chardiau graffeg cyflym iawn. Mae'r lluniau'n wych a mae'r prosesydd yn gyflym hefyd. Felly rhywbeth fel ni fyddwn ni'n awgrymu os ych chi'n edrych am gyfrifiadur at y pwrpas. Nawr te, ni bron yn gyrraedd diwedd y daith a cael y BAFTA erbyn diwedd y noson. Lefel 4 nawr te. Beth ych chi am wneud yn lefel 4? Wel, yr un yw'r llif, ond ych chi'n ychwanegu mwy o gamerau. Chi'n cofio bod y device switcher yna yn gallu cymryd 4 o gamerau ar yr un pryd a torri o un i'r llall. Wel, dyma ni'r llif nawr te. 3 camera yn dod mewn. Falle chi'n cynyddu nifer o mics ych chi'n defnyddio. Nid y pregethwr yn unig, ond ych chi'n gosod mic i'r piano. Mic i'r person sy'n ar y ffidil neu'r gitar, beth bynnag. Mae pethau yn mynd yn fwy cymleth falle ar y cymysgydd sain. Ond yr un yw'r broses, yr un yw'r llif, a mae'n mynd allan wedyn i'r cyfrifiadur. Os ych chi eto am gymysgydd sain, byddwn ni'n awgrymu rhywbeth fel hyn, Behringer, mae rhain yn rhai digidol. Felly maen nhw'n symud yn annibynnol o'i gilydd ac yn wych iawn. Dyma yw'r un mae pobl yn dieddol o bwyntio ato yn wedi gydag eglwysi erbyn hyn, y Behringer. A rhyw gost weddol falle o ddefnyddio a phrynu un o'r rhain. Y Behringer fel cymysgydd sain. Lefel arall wedyn, ni'n sôn am fynd ar y Zoom, yn dyn ni'n gyfarwydd â hynny, ond beth am gyrraedd Facebook a YouTube a Zoom a popeth arall yr un pryd? Cyrraedd pob cynulleidfa yr un pryd? Wel, mae yna ddyfais o'r enw OBS. A'r newyddion da am OBS, yn enwedig i gardi fel fi, mae e am ddim. So ni'n sôn am 300 neu 1000 o bunnau fel o'n i'n gweud gynnau. Mae'r rhain am ddim. Os welwch chi darllediad yr Undeb, cyfarfodydd yr Undeb o Abereiron, rhai blynyddoedd yn ôl, darlledon ni'r cyfarfodydd yn fyw i Fadagascar. A'r ffordd wnaethon ni hynny oedd defnyddio'r cyfrwng y masif OBS. Ffrydiwr neu streaming platform yw hwn.
rhywbeth sy'n darlledu eich gwaith ar YouTube, ar Facebook ac ati ar yr un pryd. Felly dyna un ffordd arall o wella'ch darpariaeth falle. Felly fyddwn ni awgrymu y cyfan i gyd, so chi'n sôn am ryw 3 camera, hynny yw system sain, cyfrifiadur, yr holl gables a phopeth arall i'r lefel yma, chi'n sôn am ryw 2,000 o bunnau. Ac mae hynny, yn swnio'n ddrud, yn rhesymol iawn am beth ych chi'n gallu cyflawni. Mantais ac anfantais, welwch bod chi angen, wrth gwrs, tîm o wirfoddolwyr i redeg hyn, i osod y camerâu, i sicrhau'r darllediad, neu unigolyn dibynadwy. Mae hyn yn gyfle wrth gwrs i enyn diddordeb, nid yn unig yn y to iau, neu falle cael criw i wirfoddoli na fydden yn awyddus fel arfer i helpu gyda peth eraill ar y sil. Tîm technolegol tabernacl, neu beth bynnag sydd gyda chi mewn golwg. A dyma ni wedyn yn cyrraedd lefel 5, a dyma le ni am orffen. Chi'n darlledu ar sawl camera, ych chi'n mynd dros y byd i gyd ar Facebook a YouTube yr un pryd. Dyma'r lefel nesaf i chi wedyn yw dangos y geiriau ar y sgrin. A mae hwn falle, os ych chi mewn adeilad parhaol, le mae modd i chi osod y camerâu fyna yn sefydlog, yn barhaol, dyma'r ffordd byddwn ni'n awgrymu i fynd. Falle bod hyn yn ormod os ych chi'n gorfod trosglwyddo'r offer a'i osod bob bore sul. Gallwch chi osod camerâu o ansawdd uchel, y DSLR yn y capel, sy'n tynnu lluniau llonydd gwych. Mae rhain ar gael am ryw 1,000 o bunnau. Ac wedyn, os oes cyfle wedyn i ddefnyddio y technoleg yma, sef y geiriau, y Pro Presenter. Gallwch chi brynu'r meddalwedd yma, rhywbeth fel PowerPoint yw mewn gwirionedd, wedi'w delwra yn uniongyrchol ar gyfer eglwysu. Mae'n eich galluogi chi chwarae fideo ar y sgrin, yn rwydd, hefyd rhoi geiriau ar waelod y sgrin, fel chi'n gweld ar dechrau canu, dechrau camol, yn ystod yr emynau. Mae'r cyfan yn cynyddu'r gyllideb wrth gwrs, a gwerth darllediad. Felly dyna ni, y 5 lefel i chi yn sydyn iawn. Sorry, Rhodri, gwahanol sydd ar gael. Gai ofyn cwestiwn? Croeso. Os i ni'n mynd am system fel y Pro Presenter yma, bydde modd wedyn ni i gael y sgriniau yn y capel yn dangos yr un peth a beth sy'n cael ei darlledu ar yr un pryd? Hollol, dyna ni. Felly mae'r gwylio'r adre'n gweld yn union beth sydd ar y sgrin yn y capel. Mae'n beth gwych. Mae rhaid tanysgrifio i'r peth hefyd, felly mae'n codi o ran pris. Ond beth sy'n wych gyda hyn hefyd, mae yna ffordd i chi, neu'r gwirfoddolwr, i addasu'r geiriau fel bod yn ystod yr emyn. Hynny yw, os ych chi am ychwanegu pennill ar y diwedd, neu ail wneud y kitgan, mae modd i wneud hynny, neu beth bynnag, neu mynd yn ôl trywydd yr emyn, neu beth bynnag ych chi am wneud. Felly dyna ni. Mae'n un ffordd, dwi ddim am orffen ar lefel 5, achos mewn gwirionedd, dyw'r rhan fwyaf ohono ni ddim yn mynd i ymgyrraedd at y lefel uchel yma, ond dwi am atgoffa ni eto herio ni i ystyried ar ba lefel i ni mewn gwirionedd, a ble licen ni gyrraedd nesaf. Sut mae gwythio'n hunan, ni'n sôn yn Saesneg am the comfort zone, yndyn ni. Sut mae gyrraedd y lefel falle chydig bach yn fwy anodd neu anghyfforddus, sut mae cyrraedd hynny, a di fewn yn cyrraedd ni hefyd. Felly, dyna ni'r her. Diolch, Aled.